sem tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Já, mikið rétt sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og líkt á að tala með á, þá ætlum við að fara núna yfir í handbolta umfjöllun. Og á línunni kominn hann Einar Jónsson, þjálfari stjörnunar í úlisteild Karla, heill og sæll félagi. Jú, blessaðum. Hvernig hefur það? Ég bara bærilegur. Já, herri, þú ert stafsettur bara fótboltaleik núna, eða ekki? Jó, nú ég hérna að horfa á þína menni Káir, já, að það var reyna að koma turun í neti hérna á Káirvellinum og það gengur hálf illa, en hérna, en nóg að færum. Já, nóg að færum. Já. Jæja. En þannig að það bara eina sem að Káringu vantar það að klára færin sín þá eða? Já, vantar sannlega bara kallinn í strækkarinn handa, maður væri búin að setja 2-3 allavega. Já, sjálfur hinn. Varstu segur í fótbolta í den? Já, ég var mjög góð. Já, og hvenær toppaðiru? Það er ekki vel með fjórðaflokki þegar Íslandsmeistari. Já. Og þá, hérna, þá toppa ég og lág svona aðeins niður á við eftir það. Já, já, og í hvaða liði úlstu upp með þess að... Ég var í saminu þeim, með stórliðinu fram. Já, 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 og hverju voru svona helstu stjörnunar í fótboltaliðinu þar fyrir utan því? Í fjórðaflokki? Já, já, þú segir nokkuð það, það er ekki margir sem að held ég að hangi á knattspyrnuvellinum. Ég man það nú ekki, ég man að við... Ég man nú voru lítið eftir þegar ég voru bara að spila á þessu tíma. Eiður Smári, hann er jakkall mér, hann var í Val, hann er, eða ÍR, eina rétt og allir það sé ekki svona eftirminnilegasta nafni, menn kannastu hann. Já, nokkvælega, einmitt. Já, já. En þá að sporti þínu í dag, það er handboltinn. Já. Já, hvað er að frétta hjá okkur í Garðabænum? Það er bara allt gott að frétta hjá okkur, við erum bara að frétta þessar aðnar og hérna og erum stór huga fyrir næsta tímabil og erum búin að vera að æfa vel og svo fyrir að stýttast í smá pásu núna og hérna menn fá aðeins að hlaða batterín og svo bara fyrir að keira út í gangi upp og meðin júli, aftur. Já, náttúrulega. En já, það er náttúrulega þetta tímabil í vetur, þetta var alveg æsispennandi, alveg fram til loka. Já, já, þetta var rosalega, hérna, bara erfitt og lærdómsríkt tímabil og hérna, og náttúrulega gríðalega spennandi, svo sagðir, það voru einhvern veginn, gott allir unni alla og það var eiginlega ómöld að segja til hvernig þetta, raunar veru, eða spá fyrir hvernig þetta myndi enda og hérna, og já, vel óvænt að mínum að dagur skildi hafa fallið og það sýnir það bara að hérna þetta var svona mjög ófyrirsjáanlegt og það gerir náttúrulega skemmtilegt og við náttúrulega vorum svo sem svona hefðum vilja gera betur en hérna en sáttir með að halda okkar sæti í deildinni og ætlum okkur svona getum haldið áfram að vinna svona þeim í þá átt sem að við erum búin að vera að gera. Já, og já, það er svona með við styrkingar já, annar að liða þá lítur út fyrir ekkert síður tímabil þetta svona milli liðana. Nei, það er maður allavega með við það sem að komið er og að liðin hafa verið að styrkja sig og talningi þær sögur sem maður heyrir hérna að vera hverju góttu hóttni, hverju að koma heim og hverju að fara hvert og svona þá lítur út fyrir að deildi verði enn öflur heldur hún var í fyrra og ég veist að eins og sterkasta í manna minnum þannig að hérna það verður svakalur handbolti spilaður hérna á Íslandi held í næsta vetur. Þetta var náttúrulega svolítið skrítið núna í byrjun sumars að já, hvernig úlisteildin yrði röðu upp og já, það er náttúrulega já, kollegiðin sem var að þjálfa landslis hvenna með þér hann Ágúst Jónsson, liði hans KR það var bara dregið úr keppni það er væntanlega það ekki verið svolítið furðulegt svona fyrir hinna að sjá það gerast. Já, það er náttúrulega bara hundleiðilegt og eiginlega umulegt að það skildi nú gerast. Já, það hefði verið gaman að fá KR í eftir deild í handbolta eftir margáða fjarveru og KR er náttúrulega hérna, stór klubbur og svona en þetta setti svolítið svona ljóta bletta og það góða félag en hérna já, þetta var mjög leiðilegt en það er náttúrulega kemur bara þá annar stór klúbur í staðinn Víkingur sem er nú fornfrægt hérna handbolta félag og ætla sér stóra hluti og ég þekki
Félagin er Gunnar Gunnarsson rétt og þá munur þeir mæta hérna feskir til leikstænstaföld. En hvernig lítur staðan hjá þeir, finnst þeir eins og Akureyri? Það er náttúrulega svolítið sérstætt, það er einmitt búið að skipta í tvo klúpa þar. Já, það var nú mikla sviftingar á tímabili hérna, eftir að leiktímann lauk og hérna maður vissi ekki hvað lið voru og hversu mörg og bara hérna, hvernig þetta saman yfir og þetta var náttúrulega svo sem Já, ég kom bæði óvart og ekki, maður svona þetta var búið að vera eitthvað að bæða þetta fram og tilbaka en ég hérst þetta nú myndi nú hanga fram Akureyri en hérna En það líka svolítið sjarmerandi bara að vera með tvö flott lið á Akureyri og hérna og Káa náttúrulega hérna Káa svona fordraga klubbu líka og búin að gera frábæra hluti hérna árum áður með Alfred Gíslason og fleiri góða menn og Patrik Jóhannesson og hluti og þeir ætla sér rauglega stóra hluti á samt þá liði Akureyrar að halda áfram með það starf sem hefur verið inn í þar og hérna Ég fagna því bara að þeir eru nöfra þessi tvö lið á hérna fyrir Norðan. Nákvæmlega, einmitt. En þá að landsliðinu, nú eru þeir búin að tryggja sig ennina ferðin enn að í lokakeppni EM. Frábær árangur náttúrulega hjá þeim. En hvernig svona lítur landslið út í augum þínum? Mér fannst bara leikurinn hérna á móti Úkraínu. Ég var bara svona til hérna... Sko, já, þannig að ég var svona nokkuð bjartsýn eftir það. Nú er gestur getur sagt þér í beinni útsendu því þetta Ká er að fá víti og Óskar Hvað er þetta að segja? Komin á punktin í uppbóta tíma. Ég á ekki bara að lýsa því að Jú, endilega, þakka þér kella eftir því Mikið káringur og verður okkar glaður að skora Já, en, bara hann er með líðið betri í sálinni Já, hann er þú sopnir í kvöld Já Ég skulle sjá hérna hvað gerist, Óskar býður hérna við boltan annar dómarinn flautar hann leipur á boltanum, hann klínur sér neti Auðvitað Ká er búið að jafna, þetta var allt gert fyrir því Já, þannig að þeir eru ekki allana í fallsæti núna Já, ég veit ekki til það Þeir eru aftur komið sannlega skilið, þeir eru búin að vafa hérna í stöðum Já, já En ég veit nú bara að gleða hérna þessu Takk að ég kellaði fyrir það Já, landslið, já, ég þess að segja Ég hérna, svona mjög fast leikurinn á móti Úkraínu gefa bara ágæti skilinni til smá bjartsýni eftir kannski svona Já, leikur á móti tekkum fannst mér reyndar bara mjög slagur en ég var svona annað hugafar og allt öðru þessi form á liðinu hérna á móti Úkraínu hérna í höllinni og svona gaman að sjá til liðsins og ég vona að þetta sé svona það sem koma skal og jafnvel að við bætum okkur ennþá meira það er alveg klárt að við getum betur en hérna En þetta nú uppleif, að mínum mati. Það nú bara svo laus. Og þetta náttúrulega bara, menn kannski átt að segja alltaf á því, að þetta náttúrulega bara frábæra árangur að komast á stormót, það má ekki gleyma því. Það er kannski sem fólk er svolítið að gleyma. Já, ég meina það, mönnum finnst það ekki sjálfgefið í fótboltanum og mönnum finnst það ekki sjálfgefið í körfuboltanum, en einhvern veginn eru orðið hérna sjálfgefið í handboltanum og við erum svolítið kannski svona fórnalu beygin velgengni undanfarnir ára og hérna þannig að ég nú bara meina það þetta sé frábæra árangur og svo verður náttúrulega bara sjá svo sem til hvað verður í framhaldinu og í Króatíu en hérna það getur allt gerst og þetta liðið bara upplegð og mikið ungum og flottum strákum sem að eftir að verða ennþá betri En það er náttúrulega erfitt að segja til núna en nú er náttúrulega erum við búin að tryggja okkur farsinn Þetta er svolítið erfitt eða ekki að því að nú er náttúrulega breytist ýmislegt Sérðu ykkur að svona breytinga sem eiga sér stað fyrir EM? Nei, sjálfu sér ekki held ég það Ég held að þetta vera svo sem sami kjarnin og svo leiðis en auðvitað Það eru að eiga sér stað held ég og það sem er í dóldið að breytingum á deildinni hérna heima þar því að það eru leikminn að koma hérna heim og hérna leikminn að koma meðslum og annað þess aftur og það er svona ýmislegt að gerast og þetta eigum við leikminn inni við eigum frábært 21 og slagslið við eigum leikminn á góðum aldri sem hafa verið svona í smá meðslabakka og fleiri þeim túl þannig að það er svona það gæti eitthvað gerst en í svona grunnum held ég að sé nú ekki að fara að vera með svakalega breytingar ég sé ekkit marga menn þarna að vera að fara að detta út
út af aldri eða eitthvað svona, það kannski 1-2 mestalagi og en að öðrum kosti held ég að þetta liði svona haldist nokkuð óbreytt En það náttúrulega, þetta náttúrulega hlutræð spurning reyndar sem ég spurði en nú Aron búinn að byrja í markinu og Bjöggi á bekknum í fyrirskipti mörg ár það sem ég bara velta fyrir mér að þú ert náttúrulega með leikmann sem var kosinn bestur, besti markmaður deildarinnar í vetur Já. Og það hefur ekki mikið sést til hann svona þá beint tækifæri á landsliðinu og finnst þér að hann sé að fara tilbúin í það? Já, ég held að sé alveg tilbúin í landsliðinu, hann fekk svo sem tækifæri núna á mótinu í Noregi og Geir og Óskar fengu þar tækifæri til að sjá hann og gátu þá svona metið það hvort að hann væri hérna, tilbúin í þetta og ég treysti þeim alveg fullkomlega til þess að raun og veru að meta það hvort að hann sé tilbúin í það eða ekki og þeir ákvaða veði bara á Aron og Bjökka í þetta verkefni og Aron stóð sér náttúrulega frábælega í leiknum á Úkraínu en svo sem ég held að því alveg komin til svona máali fara hrista þessu upp í þessu markmannsmálum hjá okkur Íslandi svo sem liðis markmannsland ekki hafa verið ekki nógu góð svona undanfæri missir eða mistökustu en hvernig menn fara að því að með hvað hætti það ég ætla að setja þann höfverk bara yfir á Geir og Óskar Já, þú þekkir þetta sjálfur náttúrulega sem landsliðalari til dæmis hvenna þetta hausverkur það ekki vel í landslið Jó, það náttúrulega það auðveldast að í þessu það þegar maður á hlið er hérna ekki í þessum djópum landsliðsjálfur á djópum að þá hérna voðalega auðvelt að sitja upp í sófa og gaggrína og vilja gera hlutina hinsinn og öðru sig og hérna veist, en svo þegar menn þurfa að fara að taka ákvarðanar og standa á falla með þeim að þá svo svona kannski svona lítur þetta þessu öðru sig út sko þannig að hérna ég segi ég bara treysti að gera Óskari hérna fullkomlega fyrir þessu verkefni og hafa bara staðið sér virkilega vel fram að þessum stundum. Maður vill nú ekki sleppa ráðans að spyrja þér rétt svo, það framtíð hérna, kannski sem svona stórliðið í sumar sem verið í sviðslúsinu, það tuttarólandslið okkar. Já. Hvernig eru möguleika þeirra? Já, ég held að möguleika þeirra séð náttúrulega bara virkilega góð þegar að vera Já, standa sig frábælega á síðustu mótum og hérna, þetta virkilega vel mannalið og gott lið og hvað, voru ekki þrír leikmenn á parkettinu í gæri, á tóknum í gæri í höllinni, eða hvað tveir að mistu úrstu, tveir eða þrír og hérna og í alansliðinu og svo margir með nokkur sem að hafa í raun og veru fengið smá svona elskindar og þetta bara flottur hópur, þetta bara orðnir hérna sem hverju meiri nefnilegin og bara alltaf við góðir og ég held að við getum alveg gert kröfu það að þessi strákar reyna að koma með að mista hvort í metalíu heim, ég held að það sé ekki spurning Einar Jónsson, ég ætla að lifa þér að fara að koma þér heim takk að kella þér fyrir beinu útsýting og allt það það konar loka tölum að það ekki leikur enda þessi mark var skorað á þeirra einmjönd og var eftir uppbúta tíma Já, nokkuð En með það sem þú hefur upplifað í fótboltanum í sumar mæting á vellina það alltaf að vera að tala hvað léli mæting á handboltaleiki Er þetta ekki svolítið svona erum við ekki svolítið að fara fram úr okkur með það stundum? Jó, það einnig bara tóm þvæla það var til þess að við erum bara mjög vel mætt á leiki og hérna, ég er þetta ekki alveg tóm bara út af þetta í fótboltanum Nei, hérna, meira, var nú bara að mæta minn annað leik í sumar hérna, en ég auðvitað getum alltaf gert betur og auðvitað viljum alltaf fá fleiri en það kannski eitthvað svona sem að við þurfum að horfa á næsta vetur markað starf og fleira sem það mætti vera betra hjá bæði HSC og ég mun félugunum þannig þetta ekki alltaf bara í höndum sko einhverju einstaklinga heldur þurfum við öll að taka okkur saman og gera betur í þeim efnum en við segjum ég fannst þá bara mætingin yfir höfu góð síðasta vetur og tala ekki um úrslagkeppni sem var frábær mæting Einar Jónsson, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og bara bestu kveður, gleðið sumar, takk fyrir, blessaður. Já, úr handboltanum yfir í